Ang bo onek din kha non bwskango phaiya. Tini ano phainani media bwskango phainani badhyo ma khaikha. Tamgwi goto kisu din age South DM bai je chini ha bubagra je ekta behavior, misbehavior khaijakmani, abono tei ang thaisa thaini kok sanai. Tang hwnba ang bo administrative o ang 32 bosor chakri khaimani ani kisa experience no ang kisa share khaino chini jonogono, tamo bo. Aboni swkang, what is the service rule? Hingke takaisa hingke, what is the assembly? Abo tei ang kisa songkhipto kok sanai. Omo sana swkang kisa nono ang reference sasinai. Before merger agreement, chini last Raja Maharaja Bijoy Kishore Manikya Debbarma, bo chini, hingke bo thwimani yagulo bini bihik, wife, chini Maharani Kanchanprabha Devi, bo daityo nakha chini o ha-o regency hisabe. Aboni pore subsequently bo tamo khaikha bo 1949 o bo merger agreement khai bo India government no o chini hano administration no yapharwi rwkha. Hingke tabuk satai khalaio, who is the bubagra? Adini je gothana wngmani chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya sabo? Abo chwng puila jachai khai nainai. Bo wngkha Maharani Kanchanprabha Devi ni bini busuk. Hingke a merger agreement tamo swijak tong? Ka a jaga kaisa tongo dignity hinwi, boni pod mojota, borok India government ma, tamo merge khai phano, boni podobi Maharaja, Maharani, sara India no borok respect rwjakna apotwi hinwi. Abo hai hinwi aro ekta word use khai tongo dignity hinwi. Jai hok, chini asol topic o phainai, kisu din age, South Gomti district ni DM bai chini bubagra tai chini TTAADC ni CEM, Chief Executive Member Purna Chandra Debbarma Jamatia. Tam gothana gothika. Ka a gothana abo bu raida o somadhan wngnai. Ba tam khe abo bo khalai man. Puila phaising, what is the service? Service rule tamo? Service wngkha FR and HR. DM bo FR and HR ni rule ni baire bo samung tangwi maya, bai aboni yapri thang maya. Hingkhe chini merger agreement phaimani pore khe tamo kha o rule, before merger agreement o rule kwrwi, kintu after merger agreement khe FRSA rule chini aro chalu wngkha. Hingkhe after merger agreement ta kaisa tamo jaga, what is the assembly? Assembly chini aro chini Tripura o chalu wngkha. After merger agreement. Hingkhe tabuk service rule kotor na assembly kotor? Abo se phai proshno kotor phai sopai. Mane DM da kotor na chini ha bubagra kotor na Purna Chandra Deb, Purna Chandra chini Chief Executive Member boda. Joto khna khe tamo kha DM bo suru Gomti district ni sadharanto ekta district ni se bo authority. However, chini Chief Executive Member khe bo sara tamo ADC ni authority, Chief Executive Member. Hingkhe chini bubagra bo sabo, ang abo bai kisa nono saka bole after merger agreement, mane before merger agreement no je rule hai tongnai last chini Maharani Kanchanprabha Devi bini busuk. Hingkhe a jaga tamo agreement no ma porina thangnai dignity bini Mahara baba khe somna. As well as tasara bo tini aro Tipra Mothani chief mane founder Ebong bo public representative bo. Hwnkhe bo tabuk chini DM. Bo tamo bo tam post o hold khai tong. Ang nono sanai abo kaisa tongo executive staff, kaisa ministerial staff hinwi. Khe bo tabuk ministerial staff o hold khai na executive staff o hold khai. Under of the FRSA. Bo to unconstitutional bo tamo post hold khaiya bwle. Hwnkhe bo jodi executive post khai tong hwnkhe bo gari, security, somosto kisu bo on duty 24 ghonta bini duty rwnai. Buphuru bini duty off wngnai, after leave, bo jokhon chuti nakha, bo chuti naya swkang bini tini bini bebak no government ni je facility bo manai, DM bai. Bini logi 24 ghonta security tongnai, 24 ghonta government ni mobile phone, everything somosto facility tongnai bini aro. Ete bo 24 ghonta no bo public service in the interest of public bo samung ma tangnai. Abo wngkha FRSA ni rule, executive officer ni rule. Bo hoi group D, A, B, C, D. Mane A phano wngtwi, B phano wngtwi, C phano wngtwi, je kono executive staff rok borok 24 ghonta duty ma khaio. Jodi emergency wngkha hwnkhe ministerial staff khe tam ma khai borok only 10ta 5ta borok. Borok office o tongma, borok office ni samung jeta file je rule tol executive staff jeta direction rok tam khaina khaiya, borok file no move khaiya. Abo se duita CC. Ke FRSA, tamo service o duita tongo, FR bai tei SR. Hwnkhe tabuk phaidi. DM kadi no on leave bo tongo, na tongya. Abo swkang jachai ma khainai. Bo khe chuti najak na chuti najakya. Khe second, bo jodi chuti najakya khe bo on duty. Ekta DM. Ang oni saliya, ang SP ni saliya, ang tabuk doctor ni saliya, ba ang oni, apna just DM ni bepar bole, DM ki, bo jodi bo leave najakya hwnkhe, chuti najakya hwnkhe, as per rule of the service, bo on duty. Karon bini logi security tongo, bini logi jodi office ni mobile tongkha hwnkhe, bo jodi leave kwrwi khe bo on duty bo. Bini ha bo abo CC, ba rule CC siya, ang saimaya khe to ang 25 bosor ang official ni ministerial staff samung tangwi phaikha, ang 10-12 jon IAS officer samung tang khaijak. Ani bo, ani obhigota ni wngwi se ang omo o kok sao. Ang abo se ani practically ang samung tangwi phaijak. However, hwnkhe tabuk phaidi. Ang tamo chini ADC government, authority rokno ang appeal khaina naio je borok abo khaimano, borok tam khainai o jaga o. Borok je gothona gothika, abono somosto kisu, abo research khainai, rule research khainai, somosto kisu khai borok governor tini kaisa appeal khaimano. Governor tini borok jodi appeal khaikha hwnkhe, bo report khaimano, mane complain khaimano, complain khai government bo chief secretary sinai, Tripura government sinai, tamo wngkha sa, detail report khai. Hwnkhe jehetu ang tangwi governor tisakha, governor jehetu Tripura government ni, tamo ADC authority, ADC government ni authority. Ebong chwng abo ang uchit mone khaio immediate je governor tini kaisa report khainani wngthung, complain khainani wngthung. Hwnkhe tai ang Tripura government no tahamo appeal khainai no, Chief Minister no appeal khainai no, according to merger agreement, after merger agreement research khamar pore, Maharaja ni uporo ekta DM obo hai unconstitutional step bo naida man. Abo jodi naimaya khe bini uporo mane action nana nangthung, action bwtwi nana nangnai, oto bono service theke dismiss, otherwise bini teibo kwrak saja wngnani dorkar ebong abo rule bound ma khaio. Hingke tai jai hok, ang aswk kok sanaliya, karon omo norokno ang detail kok sakha hingke norok, abo onek bepar separ, omo ang je kisa tips rwmani, je o rule rokno, je assembly da koto, na sub division da koto. Duita rule tolo, hingke abo onusare research khainai, somosto kisu jachai khainai, merger agreement jachai khainai, sub division rule jachai khainai, assembly rule jachai khainai, ADC ni jeta rule tongmani, ADC Sixth Schedule, mane Article 244(2), aboni rule onusare somosto kisu research khainai jate government ni immediate action na bai tamo complaint khainai wngthung, ang abo saino ani paikha, hambai, jotono khulumkha.